Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari ambo untuak dunsanak ambo kasadonyo. Ambo baru mambuek YouTube baru sanak, mancubo mambuek YouTube. Mudah-mudahan kombang, viral, dan berkat viral ko tabagian dek ambo, tabantu dek ambo dunsanak ambo kasadonyo. Salam pulo lah dulu sanak dari ambo, dari Payakumbuah, di Kecamatan Mukah, kampuang keteknyo di Talamaua sanak. Dan salam pulo lah sanak dari pengobatan ambo, pengobatan alternatif cucu macan kumbang. Ambo cubo pulo lah sanak mambuek iyo YouTube ko sanak ah. Baa pulo ka kombangannyo kan bitu sanak. Kok dapek ni awak iyo kombang ndak ah sanak kan bitu. Banyak urang nan tahu samo ambo, ambo basyukur ambo sanak, alhamdulillah ambo sanak. Iyo baa ambo mangecek baitu sanak. Mudah-mudahan semakin viral dari, contohnyo dari Facebook ambo, dari video nan ambo masuakan ka Facebook, dari video nan ambo masuakan ka TikTok. Ambo biasonyo sanak baraktivitas atau ambo acok mambuek, atau mambagian amuan-amuan ubek namo sanak, ambo acok di TikTok sanak. Namo TikTok ambo sanak, namo TikTok ambo Cucu Macan Kumbang, namo TikTok ambo namonyo sanak Cucu Macan Kumbang namo sanak. Cubolah caliak sanak. Iko dek YouTube ambo masih baru sanak. Nan alun bakembang sanak kan bitu. Nan urang nan manonton alun ado kan bitu sanak. Subscribernyo pun ciek baru sanak. Jankan like ka ditanyo sanak kan bitu. Jadi untuak dunsanak ambo namonyo, kalau ado namonyo dari video ambo ko nan lewat di beranda YouTube dunsanak ambo kasadonyo namonyo, tolong bantu subscribe-nyo pulo sanak. Bantu subscribe-nyo sanak, bantu like, share, dan komennyo sanak. Yo sanak, mudah-mudahan kombang pulo YouTube ambo ko sanak, kombang pulo dari YouTube urang Minang awak ko sanak kan bitu. Jadi ambo sanak, ambo biasonyo sanak, baraktivitas atau mambagian amuan-amuan ubek sanak, ambo biasonyo di YouTube sanak, di TikTok sanak. Namo TikTok ambo sanak, cubolah cari sanak, cubolah simpan. Namo TikTok ambo sanak, Cucu Macan Kumbang namo sanak, cubolah caliak-caliak sanak. Jadi untuak dunsanak ambo namonyo kasadonyo nan mancaliak video ambo di YouTube ko kini ko namonyo, atau ado namonyo nan lewat video ambo di beranda YouTube dunsanak ambo kasadonyo namonyo, tolong bantu subscribe-nyo pulo sanak, bantu like, share, dan komennyo sanak. Yo sanak, ko dek baru sanak. Insya Allah sanak, kalau kombang dari YouTube ambo ko sanak, banyak nan ka kito bahas di siko sanak. Masalah pengobatan, masalah amuan-amuan ubek akan ambo bahas di YouTube ko sanak. Masalah panyakik, stroke, lumpuah, rabun, dan lain-lainnyo sanak. Jadi, untuak dunsanak ambo kasadonyo namonyo, tolong bantu pulo sanak, bantu dukung dari channel ambo ko pulo sanak, dengan caronyo bantu subscribe-nyo sanak, bantu like, share, dan komennyo yo sanak. Nyo sagiko sanak. Tarimo kasih banyak sanak, mudah-mudahan kombang dari YouTube ambo ko sanak. Yo sanak. Ambo tutuik lah sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pengobatan alternatif cucu macan kumbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.